So TBYF oro kaisa tak borok ni riman thogo oro phali tongo oro risa tak borok ni risa tak borok ni blazer waistcoat hingke oro tongo tak borok ni mobile case tai tak borok ni bible cover hingke tai ri kutung abo thupi chup thupjaknai bible tongo tai resap mungoi bo tongo ro kisa hingke tak borok ni necktie abo kokrok bayang saimalia hingke abo man thogui tongo norok oro phaike paimano red kom baino so norok painani ba nanani musungui tongkhe bo jaga ba painani jaga saime hingke abo TBYF bangmon 2020 tabuk abo oro phali tongjago norok oro phaiei paimano.